Good morning. Kablawan tayo lata, ti panagungar, dagiti kakabsat tayo, ramrambakan tayo. Divine Mercy Sunday, ti Domingo, ti Nadyusan akaasi, kunana da ito'y. Nagbalin nga kontrobersya da ito ideklara ni Santo Papa John Paul II, the late John Paul II, nga awan kuma, ti maka piyesta nga makatapaw, makasapaw ti Domingo ti Panagungar, gapota daytoy tinadaeg nga piyesta tayo, Domingo ti Panagungar. Ngam idi bagad adalan da, haan na mga dadaelan di Domingo ti Panagungar no di nagparanggar isuna nga nagungar Divine Mercy iso dayjay luwalwalwon tayo ti alas 3 Divine Mercy dayjay amin nga TV station, radio station, luwalwon tayo ti alas 3 ti malem iso daytoy panagungar ni Apo Jesus. Nagpipintas dagitoy maibasa tayo, nakakaskas daaw nangruna ti umuna nga maibasa Acts of the Apostles, aramid dagiti apostoles. Nabilag apamati taapay dagiti tattao gaputan ni Pedro di reading tayo maibasa tayo kadagiti napalpalabas nga Domingo nga dagpalpalama di sango ti templo kakuna kita enak kuna ni Pedro awan ti kwartak nga ited ko kengka tilaeng maited ko kengka iso ni Jesus ta iso ti adda kanyak ta idi nga rod naguurnungan dagiti adalan ng ijay nakabalunot nga ruangan, handa nga mo ti balunutan. Nakabalunot talaga di balunot kanyami kaya daytay talaga nga iyusok mo, tapnohaan nga basta-basta maidoron or daytay pusi-pusa makasjay nga mailak, iso ti padlak mo ma. Nakabalunot simrek ni Apo Jesus, kapya ti adda kuma kada kayo. Ni umuna nga kablaaw kapya. Inyasyur na ti kapya hangkay nga agdanagan, ta mabukbuteng da nga rod nga agkararagan, ay mabukbuteng da nga aguurnong gapo kini Apo Isos, ta dagiti Hudyo patayon da ida. Imo nang imbaga na kapya tadda ko makada kayo. Napandaim padamag kini ti Tomas, day doubting Thomas, anya ti kunana nakita mi ti Apo. Kay di ko na jak pati jak kita, no jak maiganan di ima na, nga nailan sa no di bakrang na anadoyo, jak pulos mamati ko na. So maruno manan nga Domingo naguurnong damanan, kapyat adda ko makada kayo. Sinang awan na ida, receive the Holy Spirit, kunana. The Ruah of God, kunana, Ruah, iti nyaraganan, iti Greek, Aramaic, Dijay the breath, Greek, Latin, ti sangaw isong orod nga di inya naganan idi pinarswa ti Diyos ti tao nya nagaramid ti nagsinan tao sinangawan na naikkan ti biyag kay isuda inted na ti Espiritu Santo anya ti kunana awaten nyo ti Espiritu Santo sinangawan na ida iso nga idi nakita ni Pedro dayto agpalpalama anya ti kunana awan maited ko kingka nilaeng anya naganan nilaeng Jesus ti adda kanyak bimangon nga dagos dijay timmakder nga dagos daytoy nga agpalpalama nagbalin nga normal ti biag na naagasanen ta paralitiko nga rod tatamo daytoy may ay umuna nga maibasa tayo nakarkaro man ti pamatidan gaputa nagdinamagen ti siglat dagiti apostolesen adu ta milagro nga aramiden dan idi lumabas ni Pedro dagiti masakit ingkabil dati papag inapapan dati ikamen di pagnaan na impaiddada dagiti masakit gasam da di pamati da nya ti kunana ti panang i-describe na ditoy uray la kumano di anniniwan ni Pedro kisaan nga pamati niya di ko majiinit lumabas uray maanniniwanan na laeng idadakkel abanag kanya da yan maimbagandan gasam da di anniniwan la ni Pedro gaputasin ang awan nga rod ni Apo Diyos ti Espiritu kadakwada. Inted na ti Espiritu kadakwada, pakawanan nyo ti basol, agasan nyo ti masakit, bunyagan nyo ida, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Wow, nagmayat nga tangari na nyo, lumabas nga tamo ni Pedro king wow, kala day
Maagasan nga maaawatan ko man pan nakaagas mo. Nagmayat. Ya, sa bagay adu mo ti mangagas kanya tayo, di mat? Amuyo ti anong? Niyawa mang kasarsarita ko. Nang nangagyo ti sao nga anong? In English, in English na nga rin anong? Ang mga kulam sa bali mat. Andiyak mo, enong ko natin latan na, jak mamuti English na, awamot ti sa udad na kita, English nga anong, di ma, hindi ka na agminatay, pagamon adda agkulaps, andiyan mo, agkulaps, uno, agkalinduusan, nga dati agsaruan, agbamitan, naan-anongan. May isa ka dagi kabagyan dinatay, timang pagpakal, di mat? Uno saan abungutam tinangisit, oh, kaya dumar karkaro pa din naluganan nga kunada ata lalaki ka agbalin nga kuno saan babae ka agbalin nga lalaki jak pa nakangeg mo tinaluganan jak lapat yan barbari nga anak malugluganan kaya man ano nga ay agasan da maikat magala ko ma andiyan mo sa bali mo ti agan anong tatanta sito jin sa amutan man anong mayat ngam addaan anong ti si bibiyag di ti patsyek diyan anong ti si bibiyag. Naan anong anak di ubingak ti si bibiyag. Adda yung nga kabagyan may nga apong may adda istor na. Kapanggam gimatang kininang ko diyan mo. Ano gumatang wano umutang ta umakwarkwartan. Inan anong anak siguro tagkarautang ni inang ko. Pagamuan ta kasla madijari na ako nagkaling at anak. Kasla makabamit inalag di chinilas na inang ko ta saka-saka ak nagawid akon ta asidag mo laji balay mi. Nagsarsarwa ki jay. Uray niya pa may andaawan. Bayo ba na, bulong ti balingag ta, bulong ti niya dagiti kabil-kabil daawan. Amudan ko nana ni DJ apong ko nga maysa. Ing kayo kin ni apong yo. Apang manalimpakita ko na nalaang ni hawanan. Nga ko na, dano man anong kakanuti si bibiyag, at damot an anong mo. Isong addan anong ko idi. Agpaiso. Jak mo apay nga jak mo na i-save day nga power ko ta dagiti ko mahanga dumdum ngag timisa ka kunamong kag kalingutan na datay agkolaps da ko man annong ko ta nagkurang ta handamon ka makitam dagiti man nagisupot ka anong nga mo ta agkapsodan handa makapila ko man adda kasi ko di ubing anak ti kapidduak isuna mo ti makasya kanyak naggapo ako man na di na banugak nga mabisin nagpigsa. Masabat ko diya nga ubing awitin da. Tuno ko na sangit, uray niya pagipapapagkalanda. Berberukan dak to. Diya ko mati na-save ko nga talent. Apay nga awam mo diya yan. Nagmayat ko madaya niya. Dito ko aming nga chismosa. Agkukulaps da. Naganas ko mata. Nawarakay. Awam nga haman siya klaeng. Nakaskas diya ko diya nga ubing idi nga. Niyay ko ni Rufo. Kung na nalata amunan diya kapidduak nga diya. Umay nalata ipa ko. Nung maaprosan mga agpaiso. Kasla automatic nga agaw. Awam may kaskastak diya ubing. Makitak laeng. Nagpower nga kitak daytan. Awam matan. Diya mo na dapay tata. Awan sa matan. Nagitay man anong nga kung kunada. Kiso di ti pampanunutek. Di la power di panangapros mo. Awang mo inaramid mo. Apa niya di nga rod? Vibration. Negative. Diya mo na aramid nga ta. Demonyo hamba nga taa. Kanya di nga aura. Nga uray kada tayo nga tatao. Aramidan tayo pala tata. Di mat? Pangkat sa bali nga balay, uno sa anday tay medyo madlaw mo di balay ka, daanan ngawan unay agigyan ka, bari-bari, ganam talapayag mo, bari-bari. Impasyar mo di anak mo ta naluumag ka, pera usog. Impasyar na, usogan da kumamot ako mutungak. Kanya dagijay, apaya nga adda, dagijay nga mariri na. Ta ito yung maibanghelyo tayo, DJ pailaeng dagito'y tattao, inyap lagda, ta uray anniniwan lan Pedro, uray han napansinan ida, uray anniniwan laeng, mabalin nga maagasan daw, what a fight! Di mo, nagunag nga pamati, uray mo DJ babaeng agpadpadara, nga napan nakilot-lot jay nakisinulsel jayan ni Apo Isos, anya ti ko nanalaeng ti kararag na no maaprusak la kumada jay kagay na umimbaga kon.
Di jay laeng ti tarigagay di nga babae, pagamuan na uyos di pigsan ni Apo Isus, sino nang kalbit ka, sino nang sagid ti badok. Nakadado nga tao, amumi nga rod, kunamo dagiti adalan Nay kita man, agdidinoron da, sino nga rod. Kuna di babaen siyak, tanari na ni Apo Isus, di power na. It's the faith, di pamati. Di pamati ti nang paimbag. Uray dagiti malabsan ni Pedro, pamati da, nauneg ga pamati. Katatama kakabsat, tublianan tayo dito'y ibanghelyo. Anya dito'y ibanghelyo tayo. Anya ti kunanakin ni Tomas, nagasa ay mamati kakadiga po ta nakitanak. Saludsod di jay Tako na ni Tomas nga rod kajak pati jak kita ko na. Tatan nakita na ni Apo Isusan nga nagungar, nagtader amismo di ayandan. Kanya ti kunana apok ken Diyos ko. Kunana ni Apo Isus kanya na mamati kakadiga po ta nakita nak. Nagasgasat dagitay mamati, no pay didak, nakita. Kena i-commission kanya tayo, dagiti papadi, obispo, dagiti adalan, anya ti inaramid na sinang awan na ida. Ti Espiritu Santo kayat na nga saon, ti Espiritu adda kadakwada, amoyo di pamunyag tayo, jilana, nga kinonsagraran niya po obispo, sang awan na di jay. Di jay garapon, di potek, wano anyaman di pagyanan na nga dakkel, sang awan ni obispo di jay. Simbolo ti Espiritu Santo nga maited. Iso nga amin nga mabunyagan, mapakawan ti basol atawid, amin nga konpermaan, maimaldit ti Espiritu Santo kadakwada, ti amin nga maordenan, maimaldit ti Espiritu Santo. Kinagwaras dayta a commissioning na iwaras amin, iso daytoy tatta na iwaras ti entero alubong. Iso nga dayta panang sangaw ni Apo Isus kadagiti adalan, na ited ti Espiritu Santo, aging gaan nakadanon kada tayo. Nairaman tayo iti dayta nga panakasangaw, nga nakimaldit ti Espiritu Santo kada tayo. Iso nga ti Espiritu ti mangbibiyag kada tayo, numan pa'y di tayo nakita ni Kristo ang nagungar. Dayay pa'y katikunana ni Kristo ang nagungar, kuna ni Tomas, jakpati jakkita kunana. Jakpati jakkita kunana. May sa kadagiti senses tayo, may sa laeng asens dayay kita laeng. Kinagado senses tayo. Hearing, touch, dayay rina, smell, angot, taste, raman. Kini Pedro ti kunana, jakpati jakkita may sa laeng kita laeng dayay. Ngam dagiti adalan nga mapan iji imaos jay ibanghelyo tay dinapan a Domingo, sililidayda, taapaya, nakita da ka naabak da, natay ni Kristo, agtungtungtong da, napan ni Apo Isus jay dinada, nya ti kunana anya pagtungtungtungan nyo. Apay si kalat nga makaammo, kinesos, nga natay Jerusalem, na ilansa, kung kunada ang nagungar. Apay nagkapsot ka ti pamati yun kuna ni Apo Isus. Ngam kuna dagiti dua nga adalan, bumarbara, haanda nga nakita, handa mabigbig isuna. Taniti Tomas mata di inosar na, ngam anya ti kuna ni dagiti dua nga adalan, isumula bumarbara, jari, feeling damot, touch mo't, adda kanya da, sumsumgar ko mada, dot-dot da. Idi kuan pinisin at tinapay, ni iso ti Apo dati, awanen. Haandan nga nakita, handan nga nabigbig. Tarabi ipay mo dayjay. Kiso dayjay ti kunana na nagasat dagiti mamati, no pay didak nakita, iso nga haan nga umanay ti kita laeng, tapno mapaneknekan tayo, marina tayo, ni Kristo ang nagungar. No dadum anay kaadwan na, addad ti puso tayo, addad ti panunot tayo, marina tayo, ang nagungar ni Kristo. Kano addaan tayo ti pamati keng kuana, dagiti kayat tayo, sakit man, dagiti problema man, dagiti man kasla pakarigatan tayo, no addari natay ken Kristo ang nagungar, kunada nga rod ka, uray anniniwan na lakuma, ti makasagid kadakwada, ti makalabas kadakwada umanayon. Iso no addaan tayo ti pamati ken Kristo, hanlang umanay ti anniniwan
Ni Kristo nga nagungar, haan nga umanay ni aniniwan, apaya, kumkumunyonan tayo pay. Awaten tayo pa itinasantuan a komunyon. Apay nagkapsot latang nga tanga pamati daytan nga hangkalake umaagasanen, hangkalake mapaungaren, hangkalake umaurnos dayta nga pakarikotanen. Iso nga tattao na tayo ni Kristo ang nagungar ulitin tayo. Nabilag ni Kristo nga nagungar. No addan tayo laang tipudpud no apamati, awanen ti sa pulen tayo asabali.